A deputation was given to the District Magistrate of Sepahijala District, Dr. Siddhartha Shiv Jaiswal, and the Superintendent of Police of Sepahijala District, Bijoy Debbarma, on Tuesday afternoon. The deputation was led by Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma. MLA Ranjit Debbarma was accompanied by NLFT Chief Suren Debbarma, prominent social worker Ashish Das, Amardeep Debbarma, Suman Debbarma and others. The deputation was mainly regarding what action has been taken by the district administration and the police against illegal infiltrators so far. MLA Ranjit Debbarma gave detailed information regarding the deputation and many other issues. O phaimani khe mo je thanai 19 May 2025 salmari o Minister of Home Affairs ni je notification phaimani pore oro kono detention camp da tangjakha ebong special task force da oro slamjakha hinwi. Hingke chwng kotokgulo question no tubui no tini DM ni oro phaimani, SP ni oro phaimani, DM sir bai khub kaham alochona wngkha, bo saka o chithini reply rijaknai hinwi. Ebong kisu kisu initiative najakha, ebong oro SP sir bai kok sai belai kheno chini kha o chwng tongthokha. Bo sao tabuk je illegal migrant rok haphaio, borokno oro tei court o pathokjaya, borok direct post back khaijago hinwi bo saka. Ebong Sepahijala district o DM sir jeta samani, kisu kisu jaga o borok tabuk nai tongo, bwtwi khai borokno khainani, detain khainani, tei oro CPC ko charge khainani hinwi kisu din age je paper o nokhormani, tei bono chithi rohormani abo borok manjak, tei abo tabuk borok identify khai tongo bo jaga ko khai. Tei chwng tini mo kwmani hingkhe khe je chini chithi rohormani no twi borok tamo samung tangwi tong, tamo khlaiwi tong, obono no chwng tini eko chini social worker, chini takhuk engineer Suman Debbarma, chini Amardeep Babu, chini takhuk Suran Debbarma no khobwi chwng tini DM duita district ni no malaikha, khub kaham alochona wngkha. Tei phainai salo chwng tei kubuni district o bo thanai. Tei thangmani yagulo chwng agami dino tam khaimanai chini committee achuklaiwi chini civil society tei NGOs rokno tei achukmani pore chwng kwrak yapri romnai. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang.